সমস্যা হচ্ছে, এই রেগার কাজে আমাদের দুর্নীতি হচ্ছে। আমাদের রেগার কাজে যারা নিয়মিত, ঠিক মতো কাজ করে, তাদের পেমেন্ট তো ঢুকে না। তারা 6 মাস বা 5 মাস, 3 মাস করে ওরা পেমেন্ট টাকা পাচ্ছে না। আর যারা কাজই করে না, কাজের সাইটেই যায় না, তারা অলরেডি তারা পেমেন্ট তারার অ্যাকাউন্টে ঢুকে। মেইন সমস্যা। Rega samung khaiyarokni khe bis se thangliya rang hanani, phiyaba samung khainairokni khe tal ba tal dok se nangsio rang hanani. Haini hai kok silsamung nukjak phiyokha Dholai hangkorni Ambassa RD block bisini Lalsori village committee o. Nukjakha omo haino kok silsamung. Belai kosto khaiwi rega samung khaikha hinkhe waisa waisa rang hanani tal ba tal dok nango. Phiyaba samung khase khaiyarokni hinkhe tal sasa se khoya. Hakhe se rang habwi thango borokni account o, mohaino kok silsamung. Abono kha dolaiwi tala rwlaikha srang salo kami amchaini tong kosong tangwi chanairok. Sak baithang naiswiwikha BDO Munmun Debbarma.